بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه نفعنا به بعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Dosa-dosa besar yang ke-14 yaitu makan harta anak yatim. Makan harta anak yatim merupakan salah satu dosa nangganal. Ini bisa terjadi diantaranya seperti yang banyak dicontohkan di Indosiar. Ada bibinian mati laki. Lalu bibinian tadi bertinggal anak. Anaknya nih halus, belum balik. Arti anak yatim itu kan belum balik. Anak yatim itu belum balik. Mun sudah balik tuh lain anak yatim. Jadi nyatakan definisi anak yatim itu belum balik. Kadada bisi abah atau kadada bisi umahnya, umurnya pun belum balik. Itu anak yatim. Kalau sudah nangka kayak kita nih, biar mati abah mati umah. Ada kalau lagi dipadakan anak yatim. Kinan tuhan aku yatim juga, yatim piatu lagi jaba abah dada umah dada jar. Itu lain anak yatim, itu ngarannya tuha yatim. Ada bibini mati laki, kemudian bertinggal anak halus. Nah tapi abahnya nang mati ini bertinggal warisan yang cukup banyak. Dalam ilmu warisan itu kan anak ini pasti dapat. Anak dapat, bini dapat. Lah tiba-tiba bininya ini habis masa iddah kawin lagi lawan lelaki lain. Dalam hal ketika lelaki ini mengawini si bibini umahnya anak yatim itu tadi, harta si yatim belum dibagi. Pas tergabung di situ. Akhirnya napa ada laki nang dudi ini bisa memakan harta si anak yatim. Nah ini nang karancakan terjadi. Karancakan terjadi seperti itu. Nah maka dari itu bila bibinian mati laki lalu kemudian hendak kawin lagi, harta warisan itu secepatnya dibagi. Ini jatah bini, ini jatah anak si yatim ini nah. Nang mana jatah si yatim ini diunjuk lawan nang amanah untuk memingkuti. Jika orang-orang sugih itu ada bisi apa? Pengacara. Orang-orang sugih itu biasanya ada bisi pengacara, ada ditulis nih pembagian warisannya, ada akta notarisnya. Diunjuk lawan pengacara. Sampai kena si yatim ini sudah masanya bisa inya paham dengan urusan duit dan urusan usaha, hanya diunjuk duitnya tadi. Sementara itu pengacara mengikuti akan. Nah tujuannya bila warisan itu sudah dikeluarkan supaya jangan sampai di rumah itu ada lagi harta anak yatim. Jadi rumahnya ada lagi aman makanya tak dengarkan biniannya. Jangan sing hendak laki-laki ya hati-hati biang. Kalau laki dudi ini membulales kalau kuat. Laki nambah hari bagus, laki nambah dudi ini membulales benar kelakuan. Menghabiskan ada. Nah, dia nancamohnya nih, lalu akhirnya tamakan harta anak yatim. Wal'iyadu billahi min dzalik. Kiaslah lagi nang lain-lainnya. Ada juga orang artinya makan harta anak yatim itu dengan cara maakalani si yatim. Ada aja juga. Si yatim ini ditipunya. Si yatim ini ditipunya akhirnya hartanya tuh habis dikarik oleh orang-orang yang ada bertanggung jawab tadi. Orang nang kawa maharagu anak yatim itu dikabarkan oleh baginda Nabi, ana wa kafilul yatim kahatain. Aku jar Nabi dengan orang nang maharagu anak yatim seperti ini. Artinya parak kedudukannya di dalam surga. Nah, asal kawa maharagu bujur-bujur.
Ya kadang-kadang anak yatim ini mau uji juga lawan nama harago. Macal kelakuannya, nakal. Itu tujuannya untuk menguji kesabaran nang maharago. Kenapa anak yatim ini diistimewakan benar? Nah karena inya ini perlu kasih sayang. Inya ini perlu kasih sayang, perlu diperhatikan, jangan sampai diterlantarkan. Dan Nabi SAW beliau anak yatim. Umur 2 bulan abah sudah wafat. Ketika Nabi 2 bulan dalam parut, abah sudah wafat. Lahir kada melihat abah. 6 tahun mama wafat, diharago oleh kai. 8 tahun umur Nabi, kai wafat, disambung oleh paman, oleh Sayyiduna Abu Talib. Rasulullah yatim. Nah sehingga dengan yang dialami oleh baginda Nabi itu menjadi suatu ukuran sekira-kira kemudian anak yatim itu diperhatikan. Karena uyuh kada depang sebenarnya anak tu nah hendak jadi yatim. Cuma ngaran takdir nang menentukan akhirnya ini jadi anak yatim. Jadi dosa besar yang ke-14 makan harta anak yatim. Yang ke-15 durhaka pada ibu bapak. Durhaka pada ibu bapak. Durhaka lawan kuitan. Rancak sudah ulun buliki, ulun sampaikan di mana-mana. Di akhir zaman paling banyak akan nawani lawan kuitan. Fitnah akhir zaman di antaranya anak banyak nang katolahan lawan kuitan. Ini fitnah akhir zaman. Nah sampai-sampai ada guru kita tuh nambah pandir ke ini. Mon ikam jasidin. Kawin di akhir zaman ini mun kawa kada baanak dosa gin baanak. Kalaupun harus baanak juga jangan banyak. Kenapa? Yang paling kita khawatirkan adalah pendidikan anak-anak kita. Kita bisa anak banyak sedangkan ini zaman rusak. Kawalah kira-kira kita mendidik dengan pendidikan yang ekstra disiplin ilmu agama. Wallahu a'lam. Apalagi dasar mulai kuitannya tambuk berdahulu kelakuan. Makinnya kayak apa anak anda baik. Lingkor kayak hadangan sembahyang kada. Kayak apa anak anda sembahyang kuitannya jangan ada sembahyang. Kayak apa anak anda puasa kuitannya haja hari siang cakup-cakup memegan. Anak puasa. Ini fitnah akhir zaman, Mun kawah aja sidin kada baanak dosa gin baanak. Mun pacang baanak juga jangan banyak. Jadi pas haji kita mendukung program pemerintah itu 2 anak lebih baik. Didukung haji itu. Soalnya ini akhir zaman, Bang. Lain kayak bahari orang anak 5 walas, 10, 27 anak. Ada apa tapi zaman baik-baik bahari. Wah ini zaman nyanyok beradaan. Anak-anak kita tuh IQ-nya lebih canggih, lebih modern daripada kita nantuha. Ini hanya lahir tahu udah di HP. Kita nantuha-tuha ada nggak ada tahu di HP. Nah itu kakan-kakan kita weh. Sehingga dari HP sininya belajar macam-macam dipelajarinya di HP. Ada napi nawani wan kuitan turutinya. Ada napi nah bakalahi hija diturutinya. Itu kakan-kakan kita. Nah, kembali ke sini tadi, jadi durhaka pada ibu bapak dosa besar. Dan survei dari guru kita membuktikan bahwa nang paling banyak katulahan lawan kuitan itu dari jenis laki-laki. Nang paling banyak wani lawan kuitan dari jenis laki-laki. Apabila lalakian ini wani lawan kuitan, ketika inya sudah baisi bini. Dulu lagi bujang Pak Asian. Dulu lagi bujang manurut benar lawan kuitan. Pas imbah kawin tabagi. Kada nurut lagi lawan kuitan, lebih nurut lawan bini. Lebih nurut lawan
bini. Dan ini survei membuktikan 80% lalakian imbah kawin wani lawan kuitan. Nah makanya kita bermajelisan nang ini supaya sadar. Pian-pian nang beisi bini jangan talalu malawan akan bini. Pian ada bisi kuitan lalakianai. Pian wajib berbakti dengan orang tua pian. Dan pian pun wajib menyayangi dan memanjakan bini pian. Tapi antara kedua belah pihak ini jangan sampai terjadi gesekan. Kayak apa caranya menjaga supaya kita tetap bakti dengan kuitan, tetap sayang lawan bini. Jangan sampai gara-gara sayang lawan bini, lawan kuitan ketulahan. Jangan sampai gara-gara artinya hendak melawankan salah satu, akhirnya salah satu dirugikan. Jangan. Kita dia hendaknya di tengah-tengah. Makanya lalakian ini akalnya tak banyak pada bini. Bisa-bisa kita menengahi. Jangan sampai terjadi hal-hal yang kada nyaman. Dan ini kenyataan yang berbicara. Kita rancak menemukan di mana anak lalaki kada lagi maharagu lawan kuitannya. Bini aja diurusi. Iya yang bini juga otak sama. Yang bini kada mendukung. Orang tuh seorang jadi bini, seorang nama ingatakan laki. Nih nah yang kewajiban pian yang lawan mama, lawan abah pian tuh diperhatikan. Nah sidin bayar ini, sidin bayar nginto. Kayak itu jadi bini. Ini kada bang, bini tahu mangkop berataan. ATM di tangan bini, duit di tangan bini, berataan cek di tangan bini, nota di tangan bini. Habis bini berataan. Akhirnya hendak beri duit kakuitan mana? Bini pamalar pula. Ayo lalakian. Ini pikirakan lalakian nih. Berarti nganga-nganga aja. Pikirakan sudah berbini nih. Bini itu di bawah kita. Ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lalakian inilah yang memimpin di binian. Jangan sampai bini kita yang menjajah kita. Kalau biar dijajah oleh bini itu kadang merdeka ngarannya. Kita tampakkan kepemimpinan kita di rumah tangga tuh bahwa aku nih seorang pemimpin, bini nih nang dipimpin. Kalau bini melenceng dari jalur agama, karasi, tegasi. Oh bini binawane hendak melawan kuitan seorang, cariakan pang jalan tengah sekira-kira minantulon mintuha kada begesek. Itu cariakan jalan tengah. Nah lain halnya mun bini ini dasar liwar waninya, dah tahu hadapan seorang, tatap kuitan seorang digidaknya. Hantaki betis hadapan seorang, mahantaki kuitan seorang. Apalagi bini wani mana manguracak lawan mintuha. Wah minantu manguracak, manguracak muha mintuha. Tatangis mintuha. Nah itu jangan dipertahankan. Tinggalkan ranai, binian kada sekong. Kawin bahasa. Bapak baharagu nang tujuh ngacak mintuha gitu. Seorang ada jawaninya mengacak mintuha. Makin seorang ada bang, sako mintuha diambilkannya kayu bebengki. Nah, dinto. Jadi ini harus ada kesadaran masing-masing lah. Lalakian wajib inya manapakahi bininya, menyayangi bininya. Si bini ini wajib pulang mendukung lakinya sekira bebaktiwan kuitannya. Kayak itu binian dengar kata telinga. Laki itu jangan pindah seorang pak iyanya lawan laki. Laki itu didukung bebakti lawan kuitan. Sudahkah yang listrik mama dibayari? Sudahkah yang PDAM mama dibayari? Sudahkah wifi mama dibayari? Sudahkah? Tuh bini mah ingatakan. Apalagi bibiniannya duit misalnya lawan pian, diingatakan bujur. Itu seorang yang mengikuti duit tuh, itu orang. Nah makanya ulun memberi saran tuh kayak itu jebang memberi saran. Mun kawa lalakiannya duit tuh jangan bang bini berataan mengikuti. Jangan bini berataan. Harus ada kita sebagai laki apa ngarannya? Adang holona.
Harus ada kita sebagai laki memingkuti duit. Jangan sampai artinya kita sebagai laki udah lalu duit di tangan. Jangan kayak itu. Ngaleh karena kita hendak berbebari itu ngaleh. Apalagi tahu pada bini pamalar. Jangan dituyok kasih to. Ditumpuk duit kasih to. Palarakannya apa ada. Ya, kawan apa lagi seorang. Jadi bibinian tuh harus paham-paham lawan laki. Nya ada bibinian tuh mama mai lawan laki ketika lakinya hendak memberi kuitannya duit. Ada. Mana tolak? Mana laki? Pandir aja kayak patir. Hadapan laki. Kada layak bibinian tuh nyaring bapandir hadapan laki. Kada layak bibinian bapandir di hadapan laki. Bahkan itu sudah masuk kategori dosa. Nyaring bahasa di hadapan laki, mengancang di hadapan laki, seakan-akan kayak orang kada beadab lagi di hadapan laki. Dan hari ini nih, aja nih, dengar bujur-bujur, dengar aja, dengar sini, dengar bulik bang. Ya, mudahan kau mengamalkan kayak itu nah. Jangan masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Lemah lembut pandir lawan laki. Ini kada. Nah mana? Aku nyalakin nakodah mama. Bapak. Matari mama duit tuh sudah bayar listrik, PDAM, macam-macam bayar. Aduh dosa. Kita gin di rumah banyak keperluan. Bapak babari mama. Suruh mama bacari seorang situ kenalnya awak. Demer itu hal begal. Bibini nang kayak ini. Ada pintar lalu. Nah ini nang bahaya wong Jawa bilang apa? Swarga nonot neraka katon. Nggih napa boten? Nggih. Hati-hati surga neraka istri pun bisa umpat. Suami istri bisa umpat, hati-hati. Kenapa laki aja masuk neraka aja? Yang bini pangkai itu. Pas laki masih lawan bini. Yo hayangnya aku kada memberi umaku duit. Terlantar mamanya. Gara-gara bininya. Pas berdua masuk neraka. Napa? Makanya jangan kayak itu, jangan. Lah lawan kuitan pasian. Bujur-bujur lawan kuitan. Kesuksesan kita ada pada orang tua kita. Kesuksesan kita ada pada orang tua kita. Hendak jadi apapun, usaha kita apapun, hendak selamat dunia, hendak selamat akhirat, kuncinya di kuitan. Silahkan pian cek siapapun orang nang berhasil di muka bumi ini sampai ke akhiratnya, latar belakang mereka bakti lawan orang tua. Tuan gurunya kah, pengusahanya kah, pejabat pemerintahnya kah, nang berhasil toh, nang selamat inya dalam menjalani kehidupan, itu orang-orang nang berbakti lawan kuitan. Saking keberkahan bakti lawan kuitan itu luar biasa lah. Nah makanya selama kuitan kita itu hidup, itu karomat kada gegembangan. Walau badai menghadang kita di tengah jalan, rintangan nang genal menghadangi kita di tengah jalan, tapi dua orang tua kita masih hidup, masih nyaman. Ada tempat curhat, ada tempat minta doa, dan itu cepat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Cepat dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Barakat orang tua kita. Kalau sudah orang tua kada ada lagi, nah ini lapah. Mengkuitan kada ada lagi, marasa maka tahu biar. Lagi mama hidup nyaman, lagi abah hidup nyaman, abah mati, mama mati, marasa bujur. Nah makanya tampulu kuitan tuh masih hidup sayangi sidin. Jangan sampai penyesalan itu datang bertubi-tubi imbah kuitan sudah wafat. Dan ulun banyak menyaksikan orang-orang yang sudah mati mamanya hanya wayah ini menyesal. Banyak. Lagi mamanya hidup wani lawan mamanya. Lagi mamanya hidup tuh bahkan inya mendoakan mudahan umanya cepat mati. Pas mamanya mati hanya terjadi penyesalan.
Itu ya. Ulun menyaksikan dengan mata kepala ulun. Ya memang banglah sesuatu itu kalau sudah tiada hanya terasa. Ya. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Oh ya. Pas kuitan ada lagi, hanya merasa berat. Lagi kuitan ada, iya aja bang. Pinanang asa kada berharga kuitan. Imbah kuitan wafat, hanya merasa betapa berharganya kuitan ada di sisi kita. Makanya ayo nang kuitannya masih hidup disayangi. Mama abahnya masih hidup, ayo berbakti baik-baik lawan kuitan tuh berbakti. Dan ingatakan supaya kita jangan katulahan lawan kuitan. Dosa katulahan lawan kuitan itu tidak hanya dibalas di akhirat, tapi dosa katulahan lawan kuitan dibalas di dunia ini juga. Bila seorang suah menampar kuitan, kaina hadangiha, anak pian menampar pian juga. Betatamparan sampai hari kiamat. Anak ni suah menampar abahnya, kaina bilainya baanak, anaknya menamparinya pulang. Kaina anaknya ini baanak, anaknya nampar ni pulang. Betatamparan. Karena putingnya dahulu inya wani-wan kuitan. Nah maka dari itu ayo kita sadari baik-baik, segera kembali ke jalan Allah. Wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua hendaklah berbuat baik. Selalu dan selalu kita mendoakan kuitan. Jangan tak tinggal sehari Rabbighfirli wali walidayya, itu jangan tak tinggal. Kalau kawal 5 kali bulik Rabbighfirli wali walidayanya. Antara azan lawan iqamat tuh disuruh benar Rabbighfirli wali walidayya, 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Antara azan wan iqamat jangan tertinggal baca ngintok, supaya kita dicatat sebagai anak yang berbakti dan diulahkan Tuhan insyaallah rezeki mengalir dengan derasnya. Yang ke-16 dosa besar dusta atas Rasulullah. Berdusta atas nama Nabi. Nah, ini ancamannya nih neraka. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Nabi. Siapa yang berdusta atas nama aku, maka berarti inya membuking kursi dalam neraka. Siapa yang bisa berdusta atas nama Nabi Muhammad? Semuaan bisa. Semuaan bisa. Niatnya itu macam-macam. Ada niatnya supaya nyaman mencari dunia. Ada niatnya supaya naik popularitasnya. Ada niatnya supaya inya dihormati dan disanjung oleh orang lain. Lalu inya berdusta atas nama Nabi. Ulun berikan contoh. Ada orang bepandir kepada orang lain, bepadah kisah inya ni tamimpi Nabi Muhammad, bepadah kisah tamimpi Nabi Muhammad. Jarinya nih, buhannya, demi Allah, aku malam tadi bermimpi bertemu Nabi Muhammad. Aku dikatakan oleh Nabi, ditunjuk oleh Nabi sebagai guru kalian. Kalau kalian ingin selamat, ikutilah aku. Karena aku sudah dapat mandat khusus dari Nabi Muhammad. Padahal kadeda tamimpi. Cuma mangaradau. Ini ngarannya menjual nama Nabi. Ini termasuk dosa besar. Nang kadeda tamimpi bepadah tamimpi. Apalagi bepadah aku beikung tak dapat Nabi. Aku melihat bujur lawan Nabi Muhammad. Kurang percaya padahal ini berdusta. Berarti berdusta atas nama Nabi. Ganal dosanya gini. Atau inya ini berdusta nang kada hadis Nabi dipadahkannya hadis Nabi. Sama apa? Sama. Nah makanya kita nih harus jeli
Ini nang bisa kanak ini orang penceramah bang, tuan guru, orang alim, bisa artinya menyampaikan ini hadis Nabi jar padahal lain. Nah ini ngarannya berdusta atas nama Nabi. Atau nama Rasulullah nanti bawa-bawa, napakah lagi? Demi mendapatkan duit misalnya. Demi mendapatkan jabatan. Napakah? Berdusta atas nama Nabi. Ya termasuk kayak juga mengaku-ngaku keturunan Nabi. Mengaku-ngaku keturunan Nabi tapi kada bujur keturunan Nabi. Kok berdusta juga ngarannya? Berdusta juga. Aku nih buat Nyai Habib. Aku nih buat Nyai Habib. Aku nih buat Nyai Syarifah. Padahal lain. Palsu. Palsu. Memang bang nilai plus kan. Orang keturunan Nabi itu nilai plus. Beda dengan kita. Kita ini darah daging siapa? Kalau mereka jelas darah daging Nabi Muhammad SAW. Mulia. Nah, lalu ada yang ngarannya kemuliaan ini luar biasa, lalu ada yang mengaku-ngaku. Akhirnya mengaku jadi Habib, mengaku jadi Ipah, tapi palsu. Dusta itu ngarannya. Memadahkan seorang keturunan Nabi padahal lain keturunan Nabi. Nah, dusta. Bahari ada kisahnya Bahari. Bahari banget zaman siapakah? Di kampung itu ada Syarifah asli. Cuma miskin. Kemudian ada juga di kampung itu orang yang mengaku-ngaku Syarifah. Mengaku-ngaku Syarifah. Akhirnya datang ke wadah raja. Lalu orang ini kemudian menghasut kepada raja. Artinya itu Nabi bini nang di sana itu narancak didatangi orang. Itu lain Syarifah. Nang asli tadi dipitnah oleh nang palsu. Nang palsu ini mengaku bujur. Nang bujur tuh badakannya palsu. Akhirnya orang lain tamakan dengan pandir si palsu ini mahasut. Karena tamakan pandir itu tadi, akhirnya si Syarifah asli ini dimasukkan ke dalam penjara. Nah asli nih dimasukkan dalam penjara. Lalu kemudian ada orang yang berucap, wahai raja, pian jangan asal-asalan percaya dengan hasutan dan pandiran orang lain. Kalau artinya pian hendak memastikan tu Syarifah tu bujur apa kada, coba pian masukkan singa nang lapar ke dalam penjara itu. Orang nang jadi anak cucu Nabi tidak akan disentuh oleh binatang buas. Munnya bujur darah daging Nabi tidak akan disentuh oleh binatang buas. Akhirnya di cerita tersebut Syarifah nang asli ini tadi dimasukkan singa marahan kelaparan. Singa lapar kayak apa biar? Bentesnya tuh bang. Masuk singa nang kelaparan. Masuk. Singa ini memaraki ibu Ipah itu tadi. Nah aja singa. Mencium-cium. Diciuminya, dikulilinginya si Ipah tadi. Memakan kada. Mustahil singa lagi lapar tak dapat manusia nang kayak itu kada memakan, mustahil. Nah, bapak-bapak. Bejauh singanya. Mbah Tuntung mencium-cium. Nah, jaraja. Nenek, nah pakai sah nih. Mana nang palsu tadi jaraja? Nama hasut tadi tangkap. Akhirnya tangkap orang. Babaya ditangkap, buat orang dalam penjara. Singa memaraki tungamnya. Langsung dimakannya. Hayo kan, orang bujuran asli lawan kada asli balain. Nah, mau bang bisa sama apa? Pernah ulun dapat cerita dari guru ulun, ada habaib kita di Kalimantan Selatan sini. Nang artinya mun berjalan di situ tuh orang karancakan patok tadung. Batis ini dipatok ular. Tapi si Habib nih tadi wani lalu jalan situ. Jurang lah kopi pe patok kadong. Ternyata bayi sidin lalu apa?
Tadung tuh ada, ular tuh ada, tapi dewan imam matok. Nah, itu orang Habib bujur. Dewan nih, bang binatang buas menggetuk. Nah, coba mung kita lalu habis bawisa betis. Nah, kayak itu kelebihan daripada beliau-beliau itulah. Mung kita dasar kada Habib bapak pada Habib. Mung kita dasar kada keturunan Nabi bapak pada keturunan Nabi. Malah lain. Kawah aja toh lagi kita mencari kemuliaan dari jalan yang lain, bukan mengambil jalan itu. Bukan mengaku-ngaku itu toh. Jerabah guru danau apa? Bila hendak mulia tu jasidin jangan minjem bigi palir orang. Pakai bigi palir seorang, jangan minjem bigi palir orang. Itu bahasa Abah Guru Danau lah. Itu bahasa sidin. Bujur. Mun hendak mulia tu jangan minjem bigi palir orang. Pasang bigi palir seorang. Ini ampun kok. Ini produk kok itu. Jangan orang di sini dan dijual. Nah, ada pemodal lalu orang dan dijual. Ya banyak bang wah ini nang kayak itu tak kayak apa kah? Lu menjual-jual bunyinya. Apalagi orang-orang besar itu kan dijual payo, laku dijual. Kisah nama ngaku-ngaku apakah misalnya? Munnya dasar bujur, kada apa-apa Misal nih. Aku nih bahari jersidin misalnya. Aku nih bahari alhamdulillah lagi Abah Guru sakumpul hidup. Aku nih bahadam di situ. Aku nih maampari tikar. Aku nih menyapui ratek. Itu mun orang bujur kan apa dah. Ni nang saurang nang kada bujur timbul mengaku-ngaku. Aku nih buahnya alhamdulillah di majelis guru sakumpul tuh bahari aku nih pang nantuk nang surungi banyo. Oh jurang. Kau jurang umur berapa? Aku aja umur hanyar salawe pang. Guru sakumpul lagi buka majelis, kamu umur berapa? Bang sudah menyurungi banyo. Kan kayak itu lucu jadinya. Karena dicari orang data-datanya pas bohong. Berarti ngaranya mengaku-ngaku aja. Hendak mulia tapi menginjam ampun orang. Nah, jangan kayak itu aja guru. Pemudal sorangan di sini. Nang kayak ulun nih, suah lah tatamuan Abah Guru. Udah suah. Ulun suah jujur aja, ulun suah tetamu. Lawan sidin. Kenapa? Karena ulun ini rahatan sekolah sanawiyah di kampung, Abah Guru sudah wafat 2005 tuh. Ada suah tetamu. Kalau kopang ulun lagi halus pun dibawa ke situ, ada suah juga. Han? Kayak apa ulun hendak bepadah anak murid sidin. Dede ulun ini mun bepadah murid daripada muridnya sidin bujur Karena ulun mengaji aja lawan anak murid guru. Guru fulan, anak muridnya Abah Guru. Ulun mengaji ke situ bujur aja. Mun ulun mengaji lan guru langsung. Dede. Cari sanad ulun bian. Sanad ulun ke guru sakumpul langsung. Mana ada? Karena jalurnya lain. Ulun pasti melewati dari guru ulun, guru siapa. Anyar ke guru sakumpul kayak itu. Ngalih wah ini bian bisa injem bigi palir orang tuh nah itu ngalihnya. Pakai bigi palir seorang Jepang kan sama-sama palir lagi. La ilaha illallah. Nah jadi berdusta atas nama Rasulullah, ganal benar dosanya. Yang ke-17, tidak mau jadi saksi padahal ia berhak. Nah kita masuk juga nih. Orang ini berhak jadi saksi tapi kada mau, berdosa juga. Yang ke-18, berbuka Ramadan atau tidak puasa dengan tanpa uzur. Nah, kenapa jurang buka puasa? Ano kada ko maarit ako aja beroko nih ya. Itulah alasannya. Kada kawa maarit rokok. Kada kawa maarit rokok akhirnya buka puasa. Kan aneh nih orang. Jangankan pian nang itu. Pian bagawi bulan Ramadan lalu pancah puasa. Itu jangan dituntut. Sudah tahu pian Ramadan itu kewajiban pian. Kenapa pian bagawi uyuh-uyuh? Mestinya disiasati, Pak. Jaka batukang misalnya. Rajin batukang sehari upahnya 150. Ramadan jangan seharian betukang, setengah hari cukup. Sampai jam 10, jam 11 naik imbah tengah hari jangan lagi betukang. Karena mun betukang imbah tengah hari bisa pecah Ramadan.
Harusnya kayak itu, berpikir. Dan nang tukang upahakan, tahu pada ini Ramadan, dilarangi pengupahnya. Standar amun setengah hari 75, maka bila Ramadan ulah 100.000 setengah hari. Kayak itu orang. Sekira-kira kita nyaman, tukang nyaman. Ini gara-gara batukang seharian, akhirnya puasa pecah. Bujur lah kayak itu. Kada bujur, dituntut kena di hari kiamat. Bangkut bani bulan puasa. Mulai subuh sampai kadek. Tahanlah jurang ikam. Tupang jah banyu 3 galon aku sanggup. Kayak apa ini? Berarti kada perhatian lah dengan Ramadan. Ayyuhal muslimun, sadarlah kita pada taat. Ini kewajiban kita. Yang datangnya sebulan, setahun itu cuma ada 1 bulan. Masa ketika 11 bulan sudah berjalan, sebulan ini kita kada kawalah. Kan aneh. Sebulan itu kada kawalah. Mun pian harus begawi jua, silahkan begawi. Tapi ingat, gawian itu jangan menghancurkan puasa. Gara-gara begawi barat, akhirnya puasa hancur jadinya, pecah. Kan banyak benar tuh kita menemui nang kayak itu. Sadar-sadar lah orang Islam, sadar-sadar kayak ini. Silahkan pian begawi, ulun kada melarang pian begawi. Mun kawa kada begawi, bagus 11 bulan dan nabung. Jadi sebulanan tuh menikmati hija. Mun kawa kayak itu bagus Berapa modal sebulanan di bulan Ramadan? 100 juta aja. Cukup benar. Cukup benar. Gasan makan, berbuka, bersahur, nukar baju, gasan hari raya, cukup. Ini kisah orang berduit. Ini mun seorang nang papadaannya, apa ngarannya duit dipapadaakan di orang tua bahari. Duit itu dihitung-hitung tatap kada cukup begawi tapi gawian itu jangan menghalangi ibadah puasa kita. Kayak itu. Buka puasa tanpa uzur ini dosa besar. Kada ada uzur buka. Ugur wae kada tahan lagi kena hubungan badan. Buka. Kenal benar dosanya. Kenal banget dosanya. Sadar-sadar kita di Ramadan aja puasaan tuh di Ramadan masa kada kawal. Ini nak parak sudah 2 bulanan lebih sedikit. 2 bulanan lebih sedikit lagi puasaan. Siapakan diri kita baik-baik. Dikaji ilmunya Ramadan tuh supaya ibadah kita tuh bujur-bujur sah dan diterima. Tingkatkan puasa kita tuh kualitasnya. Tadarus kita, baca Quran kita, tarawih kita, sedekah kita di Ramadan tuh diperhatikan. Perhatikan bujur-bujur. Di Ramadan perhatikan bujur-bujur kayak apa ibadah kita meningkat apa kada, perhatikan bujur-bujur. Buka puasa tanpa uzur, maka ini hukumnya dosa besar. Yang ke-19, sumpah dusta untuk mengambil harta orang. Nah, hati-hati nek. Kayak apa contohnya? Contoh, bersumpah dusta masalah tanah. Bersumpah dusta masalah tanah. Dan ini pernah terjadi dan ini banyak terjadi. Berdusta. Orang bahari itu kalau tanah ini kada ada besigil. Jujur lah. Orang bahari itu kan ini tanah kok jarang Tuhan. Ini ampun kok. Orang kada ada besigil, kada ada sertifikat. Kalau wah ini kan ada sertifikatnya. Bahari kan ada. Tanah nih asing-asingnya mengakui. Nah ini ampun kok tajaki ugar. Tajaki pembatas. Nah ini ampun kok tajaki pembatas. Lalu tiba-tiba tutuhaannya mati. Tutuhaannya sudah mati. Lalu ada orang yang mengaku-ngaku, ini tanah kuitan kok. Mun kada percaya ini ada saksinya. Mun kada percaya ini ada saksinya. Lalu naiklah saksi. Tapi saksi tadi ini orang nang berdusta. Orang nang berdusta.
Demi Allah, ini tanah ampun abahnya si ini. Lain ampun abahmu. Ampun abahmu ini salah saja ugar. Semestinya ini ugarnya 20 meter lagi ke sana nambujur. Abahmu ini malalar ampun abahnya. Agak benar naik saksi. Maka berduitlah pulang, didatangkannya pencatat-pencatatnya, diulahkan sertifikat, jadi tanahnya. Padahal hasil rampasan. Bisa lah nang ini, bisa benar, berdusta bujur nang ini. Orang bahari itu kan kadada, surat menyurat itu kadada. Dan ini kita sudah pengalaman menemui dalam kehidupan kita. Ada lah 4 batajak tanah. 4 batajak tanah di tanah Paninian 4 batajak. Angahnya aja kami 4 najak lah sini ya arwah Paninian 4 najak ujung-ujungnya dapat aku orang tanah orang beheri paksa diselesaikan dengan cara nang bujur-bujur, diulahkan, didatangkan saksi, sigil itu ada cuma tulis tangan orang beheri lapah mencari nang itu. Timbul datang saksi nang pendusta, aku bersaksi aja. Ini dasar tanah si Ano, lain tanah kuitan igam. Wah, ganal dosanya nang itu ya. Ganal benar. Kemudian lagi yang ke-20, memutuskan keluarga atau silaturahim. Nah, ganalnya dosanya. Mamagat tali kekeluargaan paling ganal dosa juga. Berdua bading kada berawaan lagi sampai mati. Gara-garanya apa? Warisan begecak. Seorang berdua badingannya bakalahe. Jaka 10 bakalahe masih ada sanak lain. Berduaannya bakalahe. Bapala. Apa nang dirabutakan kabun abah aja sebuah. Jaka kabunnya banyak. 10 kali 10 aja. Dirabutakan udah bading dapat timpas. Mungol bener. Ada loh orang kayak itu. Ada, cari iha. Ada. Gara-gara warisan putus silaturahim. Gara-gara apa tapahwal putus tali kekeluargaan. Dan ini wayah ini banyak benar nama putus tali kekeluargaan. Sehingga jarulun rajin apa? Wayah ini keluarga rasa urang rasa keluarga. Orang pina baik lawan seorang, keluarga seorang jahat benar lawan seorang. Keluarga seorang tak lalu jahat lawan seorang. Orang lain baik lawan seorang. Lalu kayaknya orang lain tuh dan sanak kita nih kayaknya orang lain. Banyak benar tuh ini nang itu. Sapupuan kada betahuan lagi. Mamarinaan wan anak kamanakan kada barawaan lagi. Ada nan cucuan paninian kada betaguran lagi. Sarik lawan nininya managurinya taros. Sarikinya jauhinya nininya. Bungol nini jar. Nini semestinya bungol malipuk bungol kamu hanine. Jangan dituruti silaturahim itu jaga bujur-bujur. Jaga bujur-bujur silaturahim itu jaga bujur-bujur supaya kita nih ada hubungan yang kuat kayak itu. Pian to lawan mintuha pian to tetap mintuha pian lah seumuran. Tidak ada istilahnya mantan mintuha, dada. Mintuha pian tetap mintuha pian biar sarak. Biar bini pian mate. Tetap mintuha. Aku guru aja sarak lawan nginto. Ya tetap mintuha tuh tetap mintuha ikam. Kayak apa ikam mestinya lawan mintuha berbuat baik tetap berbuat baik. Ada saatnya dimana ya walaupun kada sama bang lawan saat jadi mintuha kita nang bujuran rahat bini kita masih ada ya tapi kan tetap ada perhatian. Misalnya kita rahatan berbagi apa kuitan mintuha kita tuh jangan kada dibari juga. Ini mentang-mentang artinya sudah sarak lawan anaknya, sudah cerai lawan anaknya, mintuha dianggap musuh. Itu musuhku itu aja dunia akhirat. Karena di akhirat kita bertemuan aja di tempat bertimbangnya amal. Jurang kisah agak muhan. Anda bertemuan mintuha di hadapan tempat bertimbang amal. Ya apa? Anda berhual pulang kah? Di situ baik-baik. Walaupun sudah sarak lawan bini, tetap silaturahim itu terjalin dengan baik.
Tetap. Artinya ada silaturahim itu maksudnya tetap disambung, tidak ada permusuhan. Tidak ada permusuhan. Kalau imbas sarak lalu bermusuh, ada kayak itu. Nyawa yahili itu bila imbas sarak bermusuh senang kayak sampai ke akhirat bang dah memusuhnya. Mestinya jangan barilaan tetap. Suatu saat mana ada tetamu bataguran aja kan kayak itu. Nah itu yang bagusnya tau orang. Jangan sampai perceraian itu menjadi pemutus silaturahim. Jangan sampai. Ya jerulun ada tetamu orang. Orang ini hendak sarak, 2 laki bini, tolakan ke pengadilan agama sama-sama. Mulai rumah ada beniatnya nih, pacang artinya hari ini ketuk palu. Nyalaki nyupir. Hari itu toh terakhir ketuk palu tuh asalnya kan dia berpisah rumah kayak itu. Terakhir ketika hendak cerai hari itu ketuk palu, nyalaki ini menyupirakan. Nyambini duduk di higi. Nya masih nya barembangan aja semalam kan barembangan aja, belum diputus lagi cerainya. Berarti masih 2 lagi bini kan? Masih 2 lagi bini. Tulakan ini bermobil, nyalaki menyupir. Sampai di halaman kantor pengadilan, nyalaki itu bagus bener bocah. Dek, nyalaki. Abang minta maaf. Lahir batin. Abang minta maaf selama abang berumah tangga dengan adik mungkin ada kesalahan, ada kekhilafan dan pastinya banyak. Mungkin nafkah abang kurang, mungkin perlakuan abang tidak baik sama adik. Abang minta maaf lahir batin. Apa jawabannya bini? Iya bang, sama-sama. Adik pun pasti banyak salah. Adik pun pasti banyak kekeliruan. Adik pun pasti banyak hal-hal yang kurang adab dengan abang. Adik minta maaf juga ya, lahir batin. Sama-sama bermaafan. Akhirnya nyalaki mencium jidatnya bini. Dicium di sini. Dicium pipi bininya, kiri kanan. Bininya pun membalas, mencium jidat, bersalaman, bolak-balik. Turunan sama-sama. Diketok di pengadilan agama, jatuh talak 1. Han, bagusnya baca caraian maka itu. Bagus sudah? Bagus. Artinya tidak ada dendam di antara mereka berdua. Kan ada lagi, artinya hari ini putus, habis, selesai. Laki kada pacang mau urusi kehidupan bini, bini kada mau usik lagi kehidupan laki. Bagusnya orang kayak itu, bertatalakan. Han, ulun ada tatamuan itu. Dengan mata kepala ulun melihat. Di mana? Di YouTube. Di YouTube. Tapi bujuran, kisahnya tuh bujuran memang. Bagusnya julun kayak itu, baca caraian tuh kayak itu. Jadi kan ada lagi istilah laki mausik bini, bini mausik laki, ada lagi. Oh kebetulan lakinya nih hendak babini, karena mau lagi mantan nih mausik bini nah hanyar. Oh biniannya balaki, kada mau lagi mantan laki nih mausik laki nah hanyar. Kenapa? Orang sudah berilaan kayak itu dong bercerai itu. Ini kada bang. Bila sudah dimulai api, artinya tersulut api, selamanya pacang berapi-api. Kada rami nah kita bayat tak berceraian bahwalana babubukaan aib. Aku tahu ja aib ikam nela selamalan aku tahu aib ikam bahasa sama itu kada ada selesainya. Sampai hari kiamat bahwalana nah itu. Nah, makanya silaturahim itu jaga baik-baik. Jadi dosa besar yang ke-20 memutuskan keluarga atau memutuskan silaturahim. Bikin situ dulu nah. Ini pengajian terakhir kan ya? Pajar panitia semalam tak. Ini pengajian terakhir kah? Habis ini libur kah? Ulun mendengar dari asisten ulun tadi, kayaknya ini terakhir jernya. Soalnya kan buhan pian hendak mau res area di sini. Itu lah. Tanggal berapa ya? Anunya semalam ya? Nyaman mau makan? Pon?
Ini tanggalnya ini kan tanggal berapa ya? Nah akan datang. Nah akan datang ini mungkin tanggal 23 Januari kayaknya. Mun kananya tuh mungkin 23 Januari. Coba lo nelponnya lah. Dang lah. Ada mangkat. Tadi tuh ulun di WA-nya, jarnya kan bukan pian di sini hendak mau rest area. Jadi mungkin pengajian kada kawa. Apa ada mangkat nih? Guring soko. Nah, ujar panitia untuk bulan Rajab pengajian libur dulu jar panitia untuk bulan Rajab terlalu padat acara dari persiapan res area haul, acara haulan abad guru, itu aja pesan panitia tadi. Berarti kenapa? Kebanyakan acara terus libur. Nah berarti penutupan hari ini, soalnya habis Rajab, Sya'ban kita ulun kada kau pengajian karena ulun ditarim sampai hari raya, jadi turunannya habis hari raya. Jadi hari ini, jadikan kesimpulannya hari ini pengajian kita penutupan sementara. Jadi hari ini penutupan sementara untuk bulan Rajab, pengajian kita sesuai kesepakatan panitia libur. Habis itu bulan Sya'ban ya otomatis libur karena ulun berada di Tarim. Ulun bulan Februari sudah berangkat ke Tarim. Mesir, Tarim, Umroh selama 21 hari. Jadi ulun buliknya sudah para puasa. Buliknya para puasa. Nah jadi pengajian mau kada mau ini adalah terakhir. Insya Allah disambung kembali imbah hari raya. Jadi hari ini terakhir penutupan sementara, kita sambung imbah hari raya. Insya Allah. Nah itulah. Jadi minta ridho, minta halal, lawan pian-pian sabaratan, mudahan kita panjang umur, sehat afiat, dalam keadaan yang lebih baik, dalam keadaan yang lebih bagus lagi, kita bertemu pada pengajian setelah hari raya Idul Fitri. Insya Allah, insya Allah. Nah, kena ada aja konfirmasi dari panitia, kabarnya tanggal berapa turunannya, ada aja kena informasinya. Nah, hingga sini dulu lah ulun minta ridho, minta halal. Mudahan hadir semuanya berberkat, sehat afiat, qabul hajat, selamat dunia, selamat akhirat. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين يا أرحم الراحمين فرج رب حين الشاكرين وتوفنا مسلمين نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا أرحم الراحمين فرج بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذيين يا أرحم الراحمين فرج على ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين
ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij muslimin, taqabbalallahu minkum. Ya Allah.